Azul. Di temdint n Tizi Wezzu, nnulfan-d kra imekwan umerreḥ neɣ ureyyeḥ deg iseggasen-agi ineggura. Llan wid mazal-iten ṭṭfen, zeddigit cwiya neɣ ciṭuḥ, ma llan wiyiḍ anda i ifesden s waṭas. Neɣ ayen umi neqqar le vandalisme. Le vandalisme yella di temdint n Tizi Wezzu, s l'exemple akini ara wen-id-nefk dakini ɣef umkan akini anda i d-ssulin yiwet tessirt n zzit, tassirt n zzit i d-izgan ɣer berra neɣ ɣer berra n temdint n Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad tt-id-twalim, ad d-twalim amek kullec rẓan-t ula d uzzal. Walit-d, ddut-d yid-neɣ. Voilà, am ini, donc, d tassirt melmi i tt-xedmen akkagi, meɛna kullec yerreẓ, ad tettwalim, kullec yerreẓ, rẓan-t, neɣ d lweqt, yeɛni le manque d'entretien, ha-t xeẓret amek yeqqel. Voilà. Yerreẓ ula d ayen, xaṭ, xaṭ, Rebbi. D wagi kkaten ad t-hudden, neɣ ur neẓra ma yella wabɛaḍ yebɣa ad t-ihudd, neɣ amek. S'il y a un intérêt particulier i wabɛaḍ yebɣa ad t-ihudd, teẓram ɣusa akkit dakini. Voilà. C'est incroyable. Wama tura, ayen yellan uzzal akini, dakini, rẓan-t, démontin-t, yella zik d lɛali-t, iqeɛɛed, d tassirt. Akken teẓram, tella la place de l'Olivier, dakini d la place n tessirt n zzit, akka d-tettwalim. Kullec yerreẓ, kullec démonté, ya bɣan ad t-akren, ya ur neẓri ara. Axẓer tura, yeɛǧaba amek ar wanda i tewweḍ ddeɛwa. Yeɛni, leɛǧayeb. Yezmer wanda yessaweḍ, pourtant llan imekwan dakini i umerreḥ, llan imekwan i rraḥa, d lɛali tameddit n wass, akka am dakini, la place, ad d-tafeḍ akka, ad d-tafeḍ amkan am akini, axẓer tura, ula d asquccem, squccumen-d dakini, voilà. Wama lewsex dakini, axẓer tura tibirtin, et cetera. Yeqwa lewsex deg umkan akini. Ur ẓriɣ ma tsellem-iyi-d, ncallah akka yettɛeddi ṣṣut, ma ulac ad ɛiwdeɣ ad awen-id-ḥkuɣ akkit amek i t-id-nufa umkan akini. Voilà. C'est malheureux. Ssefsden tassirt-inna, lɛar tettɣiḍ, yeɛni, lḥaqiqa tettɣiḍ tassirt-inna i tettwalim akka dakini. La sortie n Tizi Wezzu, d amkan anda zemren ad reyḥen, yeɛni dakini, deg umkan akini. Ad nqerreb akka ar dakini. Muqlet kan l'arrêt i sersen les poubelles, l'arrêt n les bus. Dinna i sersen les poubelles, akka tettwalim. Voilà, la sortie n Tizi Wezzu. La sortie n Tizi Wezzu, u diɣenni dakini i yella wennar umenzu n novembre. Ma tebɣam tura ad awen-t-id-ssekneɣ. Annar umenzu n novembre, atah iwsawen akkin. D wakini, sennig n ttjur akini, i d annar umenzu n novembre n Tizi Wezzu. Syin i kecmen ar winat, ad d-awin les tickets, ad kecmen, la une entrée sakini. D annar umenzu n novembre. Ma d dakini, la place, akka wen-id-nniɣ, tassirt n tzemmurt, tassirt, voilà. Walaɣ Naṣer Ḥemmudi ikcem-d yid-neɣ. Azul a Naṣer, aql-ak srid i Tizi Wezzu. Akka tettwalim, voilà. Aql-aɣ di Tizi Wezzu, la sortie n Tizi Wezzu. Ad tettwalim qrib ad leḥḥunt les télécabines, akka usawen-in ad tettwalim-tent. Les télécabines bdan xeddmen-as les essais, ad ttawint waqila rebɛa neɣ setta lɛibad. Voilà. Mais ma neqqel-d ar umkan akken i tettwalim, rrif n l'arrêt, akk-ya, rrif n l'arrêt i d-sersen les poubelles akini. Amer lebɣi ur yettili ara waya. Voilà. Quand même, mi ara twaliḍ mebɛid tecbeḥ temdint n Tizi Wezzu, tewzen, et cetera. Mais malheureusement, yeqwa lewsex, yeqwa lewsex, mačči d kra. Akini, akka akkit, a wen-id-iniɣ kan, deg yiḍ akini, tadwilt-nneɣ Micro Ouvert, ma yella le match télévisé, ad nebdut Micro Ouvert i la deuxième mi-temps, ad tfak kan la première mi-temps, ad nebdut ad nxedmet srid, ad nxedmet srid, donc ma yella le match il est télévisé, ma yella le match il est télévisé, donc ad nxedmet srid à partir, ad tfak kan la première mi-temps, ad nebdut ad nheddret, ad d-nawi awal ɣef le match JSK akked Paradou. Mais ma yella ur yuxim ara, ma yella il n'est pas télévisé, nezmer ad nebdu à partir de 9 heures akken nwalef. Walaɣ Naṣer yekcem-d yid-neɣ ar srid akini, akken kan a Naṣer, ḥader ad tettuḍ. Ma tkecmeḍ ɣer lestad, ilaq ad aɣ-id-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ akken nessiwel, ad aɣ-id-tawiḍ srid à partir de 9 heures. À partir de 9 heures, ad bduɣ directement yes akken ssiwleɣ, bac ad aɣ-id-tawiḍ ɣef l'ambiance dinna, et cetera. Donc, ttekleɣ fell-ak a Naṣer, ma terziḍ ar lestad, donc ad aɣ-id-tawiḍ, ad d-tawiḍ wid yekcmen diɣenni ar dinna, ar wennar umenzu n novembre, ar wennar Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin, surfet-iyi, mazal aql-i zdat lestad, tahda-kini, lestad 1er novembre, tahda-kini. Donc, ma yella win ikecmen, mada bina ad aɣ-id-tessiwlem, ad aɣ-id-teḥkum l'ambiance, axaṭer waqila le match n'est pas télévisé. Donc, ilaq ad d-tilim yid-neɣ akkenni, l'ambiance, a wen-id-nsel, hedṛewt-d kan, xas ur ɣ-id-tsellem ara, nekkni ṣṣut-nwen ad d-iɛeddi, hedṛewt-d, ḥkut-aɣ-id ɣef l'ambiance dinna di lestad, u ḥkut-aɣ-id diɣenni ɣef, amek i s-qqaren, ɣef les joueurs, akkit amek i tettwalim dinna, amek i twalam, surtout mi ara nebdu tadwilt, ad tili déjà 30 dqayeq ɣef 30 dqayeq ɣef le match, donc tzemrem ad d-tessiwlem. Tanemmirt-ik a Naṣer, walaɣ tenniḍ pas de problème, inchallah ad aɣ-id-tessiwleḍ. Nettkel fell-ak pour enrichir l'émission, xaṭer llan wid ma yella c'est pas télévisé, ad nḥuss akkit, mačči ḥaca nekkini, ula d wiyiḍ, wid iḥemmlen tadwilt, wid iḥemmlen aynat, surfet-iyi. Wid ad d-uɣal. Donc, nniɣ-ak, siwlet-aɣ-id, siwel-d a Naṣer, ḥader, ḥku-yaɣ-id ɣef l'ambiance, awi-yaɣ-id akkit ɣef l'ambiance. Tura ttawiɣ-d srid akini ɣef tessirt akkin dakini. Ur ẓriɣ ara ma twalam, ad uɣaleɣ ɣur-s. D tassirt i xedmen dakini, d tassirt n uzemmur, d tassirt uzemmur, ils l'ont reproduite, c'est l'équipement d aqdim, ɛla kulli ḥal, meɛna i vandalisé, txeṣren, kullec yeɣli-d, zik taynat akini tetteddu, takini tetteddu ɣef takini. Malheureusement, voilà, tura tella la marque, yernu d marque d tiqdimin, d timacinin d tiqdimin. Voilà, malheureusement, vandalisent umkan akini, sfesdent, sfesdent, voilà, c'est malheureux. C'est malheureux, ulac d acu yettaǧǧan i tmurt akini, kullec yettuqam. Voilà. Hada sxeṣrent. Llan wid balak sɛan ssebba, ad d-iniɣ kan zik amkan akini, d akini i ttgarin les fourgons, yettawin akkit ar Iɛeẓẓugen, yettawin ar Friḥa, yettawin ar wanda nniḍen. Donc tura uqment-id wakini, dégagent akkit, staxren akk inatni, wwin-ten ar les gares nniḍen. D leɛtab ɣef yimdanen, mais finalement, ur wama ara ayen akini, Ayen akka i xedmen akka, wamara ma ǧǧan meqqar leɛbad ur ttneɛtaben ara, ad qqimen daki axir, wi ad ttruḥun la gare, ruḥ ar Wad Ɛisi, ruḥ ar la sortie akini, c'est malheureux. Mais d wakini, d waki d lḥal. Akka, ihi, a wen-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ akka nehder ihi ɣef 9, ma yella le match, il n'est pas télévisé, ma yella il est télévisé, à partir de la première mi-temps, ad tfak kan la première mi-temps, ad d-nawi awal ɣef le match n la JSK akked Paradou. Nettsellim fell-awen akkit, a Nnaṣer, wid yellan akkit deg unnar, Ɛumer Ḥemmadi n Buluɣin, akked wiyaḍ nniḍen i ɣ-d-yettwalin. Voilà, ad wen-fkeɣ ttiɛad ihi, akka wen-id-nniɣ, tanemmirt-nwen, ar tufat. Ad amek yeḥbes, voilà. Tanemmirt.